Diyos na taon na biyaya. Salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa manlaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria ina niya mo ang danay nagiya, malakop ang laad kan simong misyon. Magatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawo. Gatos na taon na biyaya, salamat, salamat kagurangnan. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa diri mi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan, uya kami danay andam kagurangnan.
Ang tawag para kay Ed Chan Paul C. Santos, 27 anyos, soltero, kan Aeroville Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ni Edwin P. Santos, asin Annabel V. Cordoves. Buot mag-agom kay Claudine Karina S. Nocos, 26 anyos, Daraga, kan San Juan Pili, Camarines Sur. Aki ni Edgar Nocos, asin Emily B. Sales. Kung si isay man po ang may naaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tolos man magdolok sa satong kura paroko o magtiyan sa opisina kan parokya. Salamat po. Ipinapakiulay po bago magpuan ang misa na ilaag sa silent mode o i-off ang mga cellphones, tanganing ang mga inida ay makadistorbo durante kan selebrasyon. Ang peligro kan COVID-19 infection yaon pananggad sa sato, kung kaya padagos kami nagpapagiromdom na sa tuyang sunodon ang mga health protocols na hinahagad para sa satong kaligtasan. Enot, sa gabos na oras da itabi paghaleon ang face mask, mantang nasa laog kan simbahan, mas maray kung igwapanin face shield. Ikadua, tulo o duwang tao sanaan matukaw sa kada tukawan, tangani ma-observe ang physical distancing, magtukaw tabi sa tinalaan na espasyo. Ikatulo, sa mga mayo ng e-Salvar QR ID, da itabi malingaw na mag-aasin mag-fill up kan slip for contact tracing na pwedeng iwalat sa likod kan tukawan o ilaag sa laaganan na inandam bago magluwas sa simbahan pagkatapos kan misa. Ang buhay sagrado, kaya ang pangataman kan salud sa roong kristyanong obligasyon. Sato na pong ilaag ang satong nga sadiri sa presensya nin mahal na Diyos sa pag-andam sa pagpuon kan misa. Tiwat po, Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan po ang ikas-19 Domingo sa ordinaryong panahon na ang tema, si Kristo iyo ang satuyang kusog. Siya ang tinapay nin buhay na madara sa sato sa kaligtasan. Ini ang ipinapahayag kan liturhiya na ang kagurangnan, padagos na minatao kan sa iyang sadiri, tanganing mapasatuya ang buhay na mayong kasagkoran. Ang satuya po ang Santa Misa, pangingenotan, kan satuyang ginagalangan na parochial vicar, si Reverendo Padre Junicio P. Gavino. Matindog na po. Buhay
Idulot man niya to ang misang ini para sa kapahingalan kan kalag kan sa tuyang dating Arsobispo si Most Reverend Leonardo Z. Legaspi. Ngunya na aldaw iyo ang ikapitong anibersaryo kan sa iyang pagkagadan. Sangaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kaguranan tan pagkamot kan Diyos, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untaan sa itong makasaalan, tangaling magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ako kay Santa Maria, Dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa tan Diyos sa mga kamhan asin pakapatawada an sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Murawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa kamong pamarahayan buo. Inuomaw mi ka, rinurugyaw mi, ika sinasambami, ika pinapanguraway mi, ika pinapasalamatan mi, ika huli ka dakula mo kamurawayan. Kagurang na Diyos, adeng langit mon, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking upong Jesu Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, agi ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kakuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutupaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan
sana ang turo, kahalang ka. Jesus Cristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkud paman, na sa pasabong kan Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuon mo sa puso mi, ang Espiritu nin pag-ampon nin mga aki, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli ki Hesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as naghahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kag tataramon. Si Elias, tinauwanin kakano nin Diyos sa iyang paglakbay. Anhale sa Diyos, nakapagtao sa iya nin kusog. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Kaitong mga aldaw si Elias naglakaw sa lantad sa laog din sarong aldaw. Kan siya uminabot asin nagtukaw sa sirong kankahoy na honipero, naghagad siya na magadan na. Kagurangnan, ulay niya, tama na para sa sako. Bawian na ang sakuyang buhay. Huli tabako man akong arog kan mga magurang. Nagigda siya asin nangaturog sa limpoy kan honipero. Asin oya sarong anghel nin kagurangnan. Nagduot sa iya asin nagsabi, bumangon ka asin magkakan. Nagimata siya asin yaon duman sa sayang pamayuhan ang sarong tinapay, asin sarong basong tubig. Nagkakan siya asin nag-inom, dangan nagkaturog giraray. An anghel nin kagurangnan nagbalik, dinutan niya asin sinabihan, bumangon ka asin magkakan, harayo pa an sa imong lalakawon. Siya buminangon, nagkakan asin nag-inom. Sa kusog kan tinapay na ito, naglakaw siya sa laog nin 40 aldaw, asin 40 banggi, sagkod na makaabot sa Horeb, na bulod nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan, marahayon. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. O umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, an sa iyang kaumawan danay na uya sa sakong ngoso, an kagurangnan ipag-ugma kan sakong kalag, an mga mapakumbaba, mahimate asin mag-uugma. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan, burunyog na ipagrukyaw niya to an sa iyang ngaran. Hinahanap ko ang kagurangnan asin dinangog ako, sa gabos kong pagkatakot, ilinigtas ako. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. Magiling kamo sa iya asin kamo maliwanag, dai masupog an sa indong lalawgon. Ang dukha nag-apod, dinangog nin kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos na kahorasaan. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. An anghel nin kagurangnan yaon sa palibot, kan mga maimbod sa iya asin sa iyang sinusurog. Namiti asin hilnga, tamarahayon ang kagurangnan, maugma an minapaalaw sa iya. Namiti asin hilnganindo taan kagurangnan marahayon. Maglakaw kamo sa pagkamuot, siring kay Kristo, na namuot sa saindo. Sa mga Kristiyano, ang pagkamuot sa rong mahalagang bagay, ninhuli tadaing kahulugan ang buhay, kundaing pagkamuot.
Iyo ini ang mensahe ni Kristo sa satuya gabos. Pinili kita nin Diyos, bako na kita maninigo, kundi ninhuli kan sa iyang pagkamuot. Balsan man niya to ang kagurangnan sa iyang pagkamarahayon, kan sa tuyang pagkamuot sa iya, asin sa kapwa. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat di San Pablo sa mga taga-Efeso. Dainindo pagpamundoon ang Espiritu Santo nin Diyos na nagmarka sa indo para sa aldaw nin sa indong kaligtasan. Dai kamo magkaigwa nin kapaitan sa buot, dai mag-init ang sa indong dugo, dai magibo nin anuman na karatan, makipagkatuod, magin maheherakon, magpatinawad-tawadan, siring na kamo pinatawad nin Diyos, diyan ki Kristo. Kaya arogo nindo ang Diyos, siring sa mga aki na sa iyang namumutan. Maglakaw kamo sa pagkamuot, siring ki Kristo na namuot sa to, asin sa sadiring buhay, idinusay niya huli sa to, bilang mahamot na dulot, asin atang sa Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrokyaw kan marhay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa ng Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga Hudyo naggurumod-gumod laban sa iya, huli ta sinabi niya na siya ang tinapay na naghilig-hali sa langit. Ulay ninda, bakong iyo ini si Jesus na aki ni Jose, midbidtaan sa iyang ama, asin ina. Ta daw ta minasabi na siya naghilig, hali sa langit. Si Jesus nagsimbag, dai kamo maggurumod-gumod, dainin makakadulok sako, kunda idarahon kan ama na nagsugo sako. Asin bubuhayon ko siya sa huring aldaw. Sa mga propeta na susurat na sindagabos magiging mga disipulos nin Diyos, ang naghihimati sa ama, asin nakakanood, minadulok sako. Bakong huli tamay nakahiling sa ama, ding ibang nakahiling sa ama, kundi ang hali sa Diyos. Totoong sinasabi ko sa indo, ang nagtutubod igwanin buhay na daing kasagkuran. Ako ang tinapay nin buhay. An sa indo mga magurang, nagkakankan mana, duman sa lantad, asin nagkagaradan. Yaon digyan tinapay na hali sa langit, an minakakan kaini, dai magagadan. Ako ang tinapay nin buhay na hali sa langit, an minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkud paman. Ang tinapay ni tatao ko, iyon sa kuyang laman,
tanganing mabuhay an kinaban. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman po, Father. Yaon na kita sa ika-19 Domingo sa laog kan ordinaryong panahon. Asin man sa mga nakaaging Domingo, asin ngunyan, padagos niyato na pigihamate ang pagpahayag ni Jesus manungod sa importanteng katukduan na siya ang tinapay nin buhay. Sa buhay niya to mga tugang, kita nang luluya, kita napapagal, kita nagkakagurutom. Siring sa nangyari kay Propeta Elias, siya sa iyang buhay, kanan sa iyang buhay nasa peligro, siya nagdulag, asin pakaabot sa kalantadan, nagpahingalo sa sarong kahoy, asin nagsabi sa kagurangnan, gadana na ako, huli tadainan nin saysay, an sa kuyang buhay. Alagad, sa iyang kapagalan, sa iyang mga minamate, siya napaturog, asin siya minata kan anghel, asin tinauan nin pagkakan. Kinakanya ang tinapay, asin nag-inom, nagturog ng gad. Alagad, minata ng gad, asin pinakakan. Asin sa kusog kan tinapay na idto, siya naglakaw sa laog nin 40 aldaw, asin 40 banggi, pasiring sa bukid nin kagurangnan. Ang ladawan na ini, ang eksperyensyang ini ni Propeta Elias, arug man kan sa tuyang eksperyensya mga tugang bilang tao sa kinaban na ini. Kita may pagkagutom, kita may pagkapaha, kita nakaka-eksperyensya nin mga kaluyahan, asin sa in kita minakua nin kusog, daing iba ni sa tabang nin Diyos na satong kagurangnan. Sa satuyang pagtilipon ngunyan, ini ang pinakahalangkaw na pagsamba asin pag-umaw sa mahal na Diyos. Haputuntaan sa itong mga sadiri, taano ako nagsisimba kada Domingo. Asin man para sa mga parasimba, arual daw, taano ako naghihinguha na makapagsimba kada aldaw. Ini daw, ninhuli, taigo ako nin namamatean na pagkagutom. Ini daw nin huli, taini sarong obligasyon man lamang. Ini daw nin huli, ta namamatean ko na ang pagkamot nin Diyos, labihon pa sa sakuyang paghinguwa. Let us reflect today on the benefits and the fruits of receiving Jesus in the Holy Eucharist. Ang mga bunga kan sa tuyang pag-ako kay Jesus sa banal na komunyon sa iyang hawak asin dugo sa banal na Eucharistia. Ang banal na komunyon, ang hawak ni Kristo, nagtatao nin kusog, tangan ina kita makapaglakaw sa dalan pasiring sa Diyos. Ini nagpapakusog kan sa tuyang mga puso, asin kalag, tangan ina maglakaw kita sa kabanalan. Kaya sigurado,
naan sa sarusa sa indong mga katuyuhan sa pagsimba asin sa pagselebrar kaining Santa Misa sa pakikisumaro kan selebrasyon na ini iyunin huli tanamamatean nindo an sa indong kaluyahan. Namamatean nyato an pagkagutom sa tataramon nin Diyos, an pagkagutom sa iyang grasya, asin ang pagmidbid na siya iyo ang nagtatao kan mga bagay na ini, tanganing kita maging makusog sa satuyang pagtubod. Tanganing kita padagos na makapaglakaw sa dalan nin kabanalan. Asin kung kita mga tugang naglalakaw, igwa kita nin nadidiscobre. Kung igwa kita nin padudumanan, igwa kita nin nadidiscobre. Ano iyan? Na igwa nin mga bagay na nakakaulang sa satuyang paglakaw. Igwa nin mga bagay na kinakaipuhan nyato sa satuyang pagbaklay. Siring sa ipinahayag ni San Pablo sa mga taga-Efeso, sa satuyang paglakaw, kinakaipuhan na haleonta an anuman na mga bagay na nagdadara sa to, asin nagpapadanay sa to sa karatan. An pagkaungis, an kaanggutan, asin an daipag-ako kan mga karahayan na nahiling taman sa satuyang kapwa. Ini mga bagay na nakakaulang sa satuyang paglakaw, pasiring sa Diyos sa dalanin kabanalan. Ninhulit sa satuyang paglakaw, mahiling tama na igwa kita nin mga kaibahan, dahil kita nagsusulo-sulo sa dalan. Kaibahan ta, ang satuyang mga namumutan sa buhay, ang satuyang pamilya, kaibahan ta, ang mga miyembro kan sa tuyang komunidad, kan banwa, kan simbahan nin Diyos, kan sa tuyang parokya, kaibahan ta, ang sa tuyang mga kapwa-tao sa satuyang sosyedad. Asin sa paglakbay na ini, sa paglakaw sa dalanin kabanalan, nakakatabang daw ako sa sakuyang kapwa. Asin paano ako nakakatabang sa paaging paghali kan mga kaulangan, asin nakakapagabat sa sakuyang buhay na iyuan karatan asin kasalan. Asin bako sanaan paghali kan mga karatan na ini asin kasalan, pagtalikod sa kasalan, kundi paghinguwa na kita magdanay man sa mga virtud, asin mga disposisyon na makakatabang sa tuya, sa pagbaklay, sa paglakaw, sa kabanalan. Once we are separated from sin, ano ang nakakatabang sa tuya, tanganing kita makaabot, asin makaibahan ang Diyos. Kindness, compassion, and forgiveness. Ini ang ipinapaabot sa tuya ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Efeso. Kinakaipuhan na kita makanood na makipagkatuod, na makanood na magkaigwanin marhay na pakiiba sa satong kapwa-tao. Tataong maherak asin nakakamati man kan mga inaagihan kan sa tuyang mga kapwa-tao, asin man kung igwanin nakagibo nin maraot sa satuya, kita nakakanuod na magpatawad. Ang bunga kan banal na Eucharistia, nagtataunin kusog sa satuyang pagbaklay, ikaduwa, napapara ang kasalan, isinusuhay kita sa karatan, asin ikatulo mga tugang, kita nagiging saro sa simbahan, sa banwaan ng Diyos, asin kita nagdudulot kan sa tong mga sadiri sa paglingkod sa satong kapwa-tao.
The Eucharist unites us with the Church and commits us to serve. Once we have been fed, how can we now feed others? Kita nabasog nin Diyos sa paagikan sa iyang hawak asin dugo. Paanuman kita nakakatabang sa sung kapwa, tanganing mabasog taman sinda. Na kita biniyayaan, pinagbindisyonan mahal na Diyos, paanuman kita nagiging bindisyon para sa sainda. Kaya ngani sa pagtapos kan Santa Misa kita, tinutugon, lakaw kamo, asin iharubay an Ebanghelyo. Ninhuli, tapakatapos niya to na makinabang kan pagkakan sa lamesa nin Diyos, kita man inaalok, na darahon ang kusog na ini, na antap na kita maglakaw sa kabanalan, asin kita maghinguha na maging tunay na mga disipulos ni Kristo. Matindog pangabos, asin pahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesu-Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Diyos, Ama, nahulikan sa iyang daing sukol na pagkamuot, sinubol sa to si Jesus sa iyang aki, ang tinapay nin buhay. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, padagos na maghigos sa paghiras kan pagkamuot ni Kristo, sa gabos na nagugutom sa tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing danay niya tong girumdumon na ang presensya ni Kristo sa Eucharistia, daing untok na nag-aapod sa to, an iheras ang satuyang buhay sa kapwa, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang madaing pagtubod, maagyat kan mga karahayan na sa indang namamatean sa mga nagtutubod ki Jesus, ang tinapay nin buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang, magkamit nin kusog sa pag-ako ninda kan banal na Eucharistia, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ogma sa kapanoan kan buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, giyahan mo kami sa samoyang paglakbay, asin tabangi kaming maglakaw sa dalan, kan aki mong si Jesu-Kristo, ang tinapay nin buhay, na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kang Eucharistia. Iboasin kang tao, rabo sa diri mo.
sa pangataman mo, sa buhay na hindi naimabilang ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Asing taon, gabos ikinaugay mo, malinigo asin magkanos na nanay, asin din sansayan magpasalamat kami sa Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa kuwasinan sa indong atang, maako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako on man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugay nga kuan mga atang kan sa imong simbahan, na sa pagkaherak, winaras mo ang mga idudulot, asin mapangyaring gibuha, na maging misteryo, kan samuyang kaligtasan, uli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maniniguasin dapat, matano sa nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa mga kamhanadaing kasagkuran, sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini. Bakusan ang nakakamati, kami arual daw, kan mga bungakan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkuran. Kaigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo ki Jesus sa mga gadan. Naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabo sa Angeles, nagumaw kami sa imo, maugmang nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurang nani ka ng gadan banal, burabrin gabo sa kabanalan, kani mga atang namimibi kami, pabanalakan ambunkan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkua siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinao sa siya mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin magkakan kaini, tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabo sa sin mag-inom ka ini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan makasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkabuhay mo liwat, Sa kanya kaya kami na nagrurumdumkan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakan Diyos, ni San Jose, na siyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay, na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan manakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. patawadon mo kami.
samong mga kasalan. Siring na pinapatawag niya mo. Ang mga nagkakasala sa muya. Asin maray kami pagdarasa sugod, hindi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Ulitaw sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan, itinatao ko sa indo hari pagilinga, ansa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrawhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan makasalan kan kinaban, palada ng mga inapud sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maoomayan. Tangani na sa tong masunod ang physical distancing. Ang mga tao sa luwas dahil nakaipuhan maglaog sa simbahan sa pagkomunyon. Iguanin Eucharistic Minister na mataoning komunyon sa Indo. Magtindog sa tinalaan na lugar asin mag-akonin komunyon, gamit ang kamot asin mag-agi sa gilid, bako sa tahaw pagbalik sa tukawan. Ang mga nakatukaw sa right and left wings kan simbahan,
Maghalat po muna na matapos ang pagpakomunyon sa tahaw bagong maglinya sa pagkomunyon. Mamibi kita. Kagurangnan ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigonon sa ilaw kan sa imong katotoohan, Puliki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa Oratio Imperata. Pamibi tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang mahera ko nasin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imong pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan, asin nagdadaranin kagadanan, hinahagad mi sa imo ngunyan, nalilingya kami, nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang, asin kagadanan, maibalik ang samong paglaom, asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibinya mo, nagiyahan mo, ang mga taong naghihinguwa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop, kaining helang.
Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang napagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonan mga paghinguwa, nagamiton ining mga bakuna, tanganing mapunduan pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibinya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa inda, ang karahayan sa isip, asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapahingaloan na daing kasagkuran, itao mo sa mo ang biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Ini hinahagad mi, huli kay Hesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, Kaheraki kami, San Jose mabinio na esposo ni Maria, ipamibi mo kami, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Matukaw muna po para sa mga anunsyo. Enot, ngunyan ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigo po kita ning second collection para sa pangangaipo kan katikista as information-related activities kan parokya. Ikadua, ang mga surat para sa nagdadangadang na novenaryo asin kafiestahan sa kaumawan kan Divino Rostro asin ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia, available na po, makukua sa may pertahan kan simbahan asin sa opisina kan parokya. Pagtarabangan taan pagpalakop kan debosyon kan sa tong mahal na patrona asin kan Divino Rostro. Collections for the week from July 26 to August 1, 2021. Cash receipts. Daily collections, 9,009 pesos. Sunday collections, 13,779 pesos and 25 centavos. Collection boxes, 1,823 pesos and 75 centavos. Second collection, ongoing formation of priests, 5,778 pesos. Total collections for the week, 30,390 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Jose P. Dialogo Jr., Ayan Family, Mrs. Estrella Revilla, Dacudao Cycle Center, Beatriz Suarez, Carlos Serdan, Franz Malto, Janice Ang and Family, and 4 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Signed, Reverend Father Felipe P. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan malug kamo kan Diyos sa makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin iharubay an marhay na bareta. Salamat sa Diyos.